Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille lehu ve men yudlil fela hadiye lehu. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike lehu ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Ya eyyühellezine amenu taqullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ya eyyühellezine amenu taqullaha ve kulu kavlen sadida. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحم إن الله كان عليكم رقيبا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثات بدعات وكل بدعات ضلالة وكل ضلالة في النار صدق رسول الله فيما قال أو كما قال الله في كتاب الكريم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العلي العظيم. Evet kardeşlerim, Allahu Teala nasip ederse bugünkü ders konumuz İslam hukukunda ve bir Müslümanın hayatında namaz konusu üzerine duracağız. Namazın önemi, ehemmiyeti, namazın İslam'daki yeri üzerine duracağız. Çünkü gerçekten günümüz Müslümanları mesela biz anadan, babadan, atadan namaz ibadetlerini öğrenmişiz. Dedelerimiz, babalarımız onlardan bize kadar intikal etmiş. Ama bir Müslümanın özellikle namaz konusunda namazın hassasiyeti, namazın İslam hukukundaki yeri, bir Müslümanın namaza bakışı, ibadetlerini önemsemesi, üzerine durması konusunda mesela biz bazı şeylerin ciddiyetinde değiliz. Aslında kişinin İslam'ını hükmeden amellerin başında önce kelime-i şehadet gelir. Ondan sonra Nebi Aleyhisselatü Vesselam sahih hadislerde bildirdiği üzerine namaz ve zekat gelir. Bir insanın İslam'ına, imanına hükmeden kelime ve kavram budur. Hatta biz ne dedik? Dedik ki usulü din kavramında kişinin mesela ulema özellikle Şafii, Hanifi, Maliki ve Hanbeli fark etmez. 4 mezhep de icma etmiştir. Bu konuda Nebi Aleyhisselatü Vesselam'dan da bize sahih hadisler ulaşmıştır. Aleyhisselatü Vesselam ehli kıble olan yani namaz ibadetini, farizesini yerine getiren, kelime-i şehadet getirip o farizeyi hakkıyla yerine getiren kimsenin Müslümanlığına hükmetmiştir. Hatta biz de şunu söyledik, dedik ki adam Kur'an'dan bir ayet inkar etmediği müddetçe ve tevatür veya mütevatir veya hasen sahih olan bir sahih hadisi yani ümmetin icma ettiği bir hadisi inkar etmediği müddetçe veya dinin usulü olan herhangi bir konuda İslam'la ihtilaf etmediği Allahu Teala'nın kitabı, peygamberin Aleyhisselatü Vesselam'ın tariki yoluyla bir zıtlığa girmediği müddetçe her namaz kılanın İslam'ını ümmet hükmetmiştir, icma etmiştir. Ondan dolayı namaz dinin direğidir, namaz dinin sütunudur. Hatta hadis-i şerifte as-salatul imadul din diyor Nebi Aleyhisselatü Vesselam. Bir binayı ayakta tutan, bir yapıyı ayakta tutan, bugün dünyadaki işte gökdelen dediğimiz, yüksek binalar dediğimiz onları ayakta tutanın kolon sistemi olduğunu, imad sistemi olduğunu hepimiz biliyoruz. İslam'ı da ayakta tutan bir insanın Müslümanlığını, Allahu Teala'nın nezdinde onun Müslümanlığına hükmedecek olan kavramın da ne olduğunu, namaz olduğunu ayetlerde biliyoruz. Hatta Allahu Teala özellikle Fatiha'dan sonra Bakara suresinde açık ve net olarak müminlerin ve muttakilerin özellik ve vasıflarını verdiği zaman, onları övüp ehli cennet olduklarını, kurtuluşa erenler olduklarını söylediği zaman özellikle Allahu Teala imandan, gaybi imandan sonra yani gerçekten Allah'a ve ahiret gününe ve Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın Resullüğüne, Nebiliğine imandan sonra Allahu Teala namaz ve zekatı zikrederek onlar namazlarını kılar ve Allah yolunda infak ederler, zekat verirler veya fakire yani ihtiyaç sahibine de tasadduk ederek diyerek mümin olmanın, kurtuluşun bir sebebi olarak tarif etmiştir. Hatta ayet-i kerimede elif, la, mim ki bunlar bu harflerin anlamı Allahu Teala dışında kimse bilmez. Hatta eski Arap kültüründe ve edebiyatında bunlar ihtar harfleridir. Yani bu harfler bir şeyin önüne Araplar bir hitabet yaptıkları zaman harflerle yani yalın harflerle başlar ki burada bir şunu ima ederlerdi. Burada çok önemli bir ilan, çok önemli bir uyarı, insanların ciddiye alacağı, dikkate alacağı bir şey vardır. Yani bir münebbihat, nasihat, öğüt veya tehdit vardır gibisinden bunu kullanırlardı. Hatta tefsirciler de bunu bu şekilde ne yapmışlardır? Bize nakletmişlerdir.
Ama aynı keza Allahu Teala bu ayet-i kerimede bunu zikrettikten sonra şöyle diyor. Şöyle diyor. ذَٰلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ ف۪يهِ هُدًى لِلْمُتَّقِينَ. Bu kendisinden şüphe olmayan, bu kendisinde şüphe olmayan derken gerçekten iman etmiş, Allahu Teala'ya teslim olmuş kullar için kendisinde şüphe olmayan bir kitaptır. Ve Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de de yeryüzündeki bütün kafirlere, bütün beşeri düzenlere ve sistemlere meydan okuyarak diyor ki eğer siz bu kitaptan şüphe duyuyorsanız bunun bir benzerini getir. Tabi o dönemde biliyorsunuz ki Kur'an Nebi Aleyhisselatü Vesselam en büyük mucizesidir. Bu mucizenin şu özelliği vardır. Aleyhisselatü Vesselam geldiği Arap toplumunda şiir dediğimiz şairlik ve edebiyat doruk noktasındaydı. Ondan dolayı Allahu Teala da gerçekten mükemmel, muazzam güzellikte ne yapmıştır? Bir şiir kitabı göndermiştir. Hem hüküm muhkem, aynı keza şiirsel bir dille ve insanların ruhuna hitap eden bir kitap olarak göndermiş. Ve Rabbül Alemin bu ayeti başlarken bile bunu dile getirerek diyor ki bu kendisinde şüphe olmayan bir kitaptır. Allah'a karşı gelmekten sakınanlar için yol göstericidir. Ve o Allahu Teala'dan sakınanların birkaç özelliğini de Kur'an ayeti şöyle bildiriyor. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَهُمْ يُنْفِقُونَ diyor. وَمِمَّا رَزَقْنَهُمْ yunfikun diyor. Onlar gaybe iman eder. Gayb nedir? İmanın bir rüknüdür, şeklidir. Kişinin gerçekten kendisini yaratan, yoktan var eden Allahu Teala olduğundan şüphemiz yok. Şu evreni, uzayı, fezayı ve bu var olan bütün yıldızları, sistemleri gerçekten bir hiçlikten yaratan, kun feyekun, ol der ve olu verdiğine biz kanaat etmiş, iman etmiş bulunuyoruz. Biz Rabbül Alemini görmedik. Biz Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı da görmedik ama biz iman da ediyoruz ki Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Hz. Cibril-i Emin yoluyla kendisine gelen vahiy insanlara iletmiş ve bugün biz Müslümanlar olarak da biz de buna iman ediyor ve kabul ediyor ve bu yolu benimsiyoruz. Aynı keza ne yapıyoruz? İnanırız ve namazı da dosdoğru kılarlar. Kendilerine rızık olarak verdiğimiz, yani insanlar mesela çalışır, çabalar, bir emek sarf eder. Karşılığında evini zor geçindirecek 2000 lira veya asgari ücret veya onun üstünde bir maaş alır. Kendisine rızık olarak verdiğimizden Allah yolunda infak ederler derken, yani bu zenginin vermesi ayrı bir şeydir. Ama fakir olup da imkanları darken de Allah yolunda infak edenlerin daha önemli olduğunu, çünkü onlar da Allahu Teala yolunda infak eder ve Allah yolunda harcadıkları hiçbir kuruşun hesabını yapmazlar diyerek Rabbül Alemin o müminlerin bu özelliğini de dile getiriyor. وَالَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا اُنْزِلَ اِلَيْكَ وَمَا اُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ diyor. Onlar sana indirilene ve senden önce indirilen bütün kitaplara, gönderilen bütün Resullere inanır ve iman ederler ki biz hiçbirimizin bu konuda Müslümanların bir şüphesi yok. Ahirete de kesin olarak, mutlak olarak inanır ve bu dünya hayatında yaptıkları her şeyin mutlaka karşılığının ölümden sonra kendisine bulacağına kanaat eder. Aynı keza günahlar ve aynı keza hayır ve ecirler olarak da hepsine mutlak bir iman, mutlak bir teslimiyet olduğunu söyler. Zaten bir insanın ahiretten yana Allahu Teala'dan ve ondan sonraki hayatla alakalı şüphelerinin olması demek, o insanın hakkıyla Allahu Teala iman etmediğini, gaybe tam bir teslimiyet göstermediğinin bir işareti ve delilidir. Ve aynı keza ulaike ala hudden min rabbihim ve ulaike humul muflihun. İşte onlar Rablerinden gelen bir doğru yol üzerinedirler. Bir yol üzerinedirler. Yani hidayet yolu üzerinedir. Onların ölümünden sonra kurtuluşlarını garanti edecek bir istikamet üzerinde olduklarını ve kurtuluşa erecek olan Allahu Teala'nın rahmetine ve mağfiretine de mutlaka kavuşacak olanların bunların ta kendileri olduğunu söylüyor. Ama Allahu Teala bu ayet-i kerimede ne şartı koşuyor? Namaz şartını koşuyor. Yani namaz ve Allah yolunda infak etmek. Aynı keza Kur'an-ı Kerim'deki bütün ayet-i kerimelerde de Allahu Teala namaz ve zekatı kesinlikle beraber zikretmiş ve bütün Allah'a ve ahiret gününe iman eden insanların namaz ve zekat konusunda gerçekten sıkı bir şekilde bu ibadetlere sarılmaları gerektiğini söylüyor. Ama dikkat ederseniz Nebi Aleyhisselatü Vesselam sahih bir hadisinde kişinin kıyamet günü ilk sorguya çekileceği amelin namaz olduğunu söylüyor. Mesela bir adam La ilahe illallah Muhammed Resulullah der. Der ki Allahu Teala haktır. Kıyamet günü haktır. Mahşer haktır. Namaz haktır. Oruç haktır. Zekat haktır. Hepsi haktır. Ama o insan tembellik edip de Allahu Teala'nın bu konudaki namaz konusundaki hükmünde zafiyet gösterdiği zaman benim mezhebim olan İmam Şafii ve aynı keza bir kısmımızın mezhebi olan İmam Ebu Hanife veya İmam Malik'e göre bu insan iman ettiği için küfre girmemiştir ama fasıktır, günahkardır, vebal ve mesuliyet altındadır. Aynı keza yalnız şöyle bir durum da var.
Böyle bir adama Allahu Teala'nın hiçbir güvencesi yoktur. Nerede yoktur? Mahşerde, kabirde, mizanda, sıratta bir güvencesi yoktur. Onun kesin olarak kurtulacağını ve hiç azaba maruz kalmadan cennete gireceğine dair bir güvencesi yoktur. Ama Nebi Aleyhisselatü Vesselam müttefikun aleyh verdiği sahih aslında, yani sahih olarak verdiği, Tirmizi'nin de sahihlediği bir hadiste kulun amellerinin ilk sorgulanacağı şeyin mutlaka kıyamet günü namaz olduğunu, bu salih olursa kişinin mutlaka kurtulacağını, yani namazı salih olur, namazını tam verir, Allahu Teala o namazdan razı olduğu takdirde bütün amelinin de bir şekilde Allahu Teala tarafından tamamlanacağını, Rabbimin de onu affedip cennete koyabileceğini de söylemiş. Ama eğer namazda eksiklik ve noksanlık olursa Rabbimin o kul üzerinde hiçbir neyi yoktur, hiçbir güvencesi, hiçbir sözü, hiçbir ahdi olmadığını açık ve net olarak söylüyor. Onun için zaten Müslümanın namaza ve namaz nevi olan ibadetlere çok hassas olması gerekiyor. Tabiri caizse bir insan İslam'ın ve imanın şartlarını kabul ediyor, ona göre yaşıyor, ona göre mücadele veriyorsa onun imanı ve müminliğinden Müslümanlar şüphe etmez. Ama eğer onda noksanlıklar ve kısıtlıklar söz konusuysa o zaman onun için tehlike arz eden bir durum var. Aynı keza Sahih Cami'de Albani de bununla alakalı kulun amellerden ilk sorgulanacağı şey namazdır. Bu salih olursa diğer amelleri de salih olur. Eğer kulun bu konuda fasit bir ameli varsa diğer bütün amellerinde de fasit olacağını Nebi Aleyhisselatü Vesselam açık olarak haber vermiştir. Yani namazın sahih olması, eğer bir insan namazının hakkını veriyorsa, ibadetlerini huşu içerisinde bir takva ve ihlas ile yapıyorsa, kıyamet günü Allahu Teala onun imanını da, onun şehadetini de, onun amelini de kabul ettiği takdirde diğer konularda dilerse onu affedeceğini, onu bağışlayacağını, onu cennetine koyabileceğini, dilerse sorgusuz sualsiz onu cennete koyabileceğini, dilerse de günahlarının çokluğundan dolayı bir müddet cehennemde onu cezalandırdıktan sonra gene onu affedip cennete koyabileceğini, ama namaz konusu olmamışsa, kişide namaz yoksa, ki sahih hadislerde Nebi Aleyhisselatü Vesselam beynel küfri ve beynel şirkihi terkuhu salah, yani kişiyle şirk ve küfür arasındaki sınırın, çizginin namazın terki olduğunu sahih hadislerde söylüyor. Her ne kadar bu hadisler konusunda ümmet ihtilafa da düşmüşse, İmam Şafii ve İmam Ebu Hanife ve İmam Malik gibi ulema namazı terk eden insanın fasık olduğunu, nimet nankörlüğünde bulunduğunu, Allahu Teala'ya karşı küfrün dunul küfür, küfrün altındaki küfür fiilini işleyerek Rabbinin o kadar nimet ve rızık verdiği halde onun nankörce davranması ve kalu belada kendisine verdiği, Allahu Teala'ya verdiği sözde durmaması olarak tarif etse bile İmam Ahmed'e göre namazı terk eden, Nebi Aleyhisselatü Vesselam sahih hadislerini getirerek der ki bu küfürdür, kişiyi dinden çıkaran bir ameldir. Aynı keza Nebi Aleyhisselatü Vesselam zaten insanlarla savaşmakla emrolunduğunu, kim olursa olsun, yani kim olursa olsun insanlarla savaşmakla emrolunduğunu, ne zaman ki onlar kelime-i şehadet, namaz, zekat ve İslam'ın şartlarını yerine getirdi, artık onun durumu Allahu Teala'ya kalmıştır. Hesabı da Allahu Teala'ya aittir. Onun İslam'ına, küfrüne Allahu Teala'nın karar vereceğini, ama bizim nezdimizde insanların İslam'ına hükmedecek olan şeyin namaz olduğunu, namaz ve zekat olduğunu açık ve net olarak söylüyor. Aynı keza Nebi Aleyhisselatü Vesselam Sahih Buhari ve Müslüm müttefikun aleyh verdikleri sahih bir rivayette umirtu en uqatilen nase hatta yeşhedü en la ilahe illallah diyor. Ben insanlarla savaşmakla emrolundum. Çünkü bizim peygamberimizin şu özelliği vardır. Onun iki vasfı vardır. O rahmet ve savaş peygamberidir. Peygamber aleyhissalatü vesselam kadar yeryüzünde lider olup, bir toplumun önderi olup, onun kadar merhametli, onun kadar bağışlayan, onun kadar acıyan, onun kadar merhamet ve o duyguları gerçekten dorukta olan bir lider ve önder ve bir peygamber ben bilmem. Hz. Nebi Aleyhisselatü Vesselam çok merhametli ve şefkatlidir. Ama Allahu Teala ayetlerini indirdiği zaman, ona matlu veya gayri matlu vahiy gönderdiği zaman Nebi Aleyhisselatü Vesselam yeri gelmiştir. Özellikle mazlumlara, mustazaflara ve müminlere karşı gerçekten şefkat ve merhametin bütün belirti ve özelliklerini sonuna kadar göstermiş. Ama müstekbir ve zalim olan, zorba ve müşrik ve müstekbir olanlara karşı da gerçekten sert ve otoriter ve izzetli olduğunu da biz biliyoruz. İşte Nebi Aleyhisselatü Vesselam kişinin İslam'ına, kişinin Müslümanlığına, kişilerle olan münasebet, yani anlaşma vahidini dile getirdiği zaman umirtu en ukatilen nase hatta, insanlarla savaşmakla emroldum ta ki diyor.
Ne desinler? Yeşhedü en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah. Ne zaman ki la ilahe illallah, Allahu Teala'dan başka ilah yok, Allahu Teala'dan başka kanun koyucu yok, Allahu Teala'dan başka insanlara önderlik eden, insanları yöneten insanlar için yasama, yürütme, kanun koyucu hiçbir merci yok desinler. Sonra benim Resullüğümü ve Nebiliğimi tasdik etsinler. Bugün Allahu Teala'nın tek bir ilah olduğunu kabul eden Hristiyan toplulukları da var. Yahudi toplulukları da var. Başka dinlere mensup topluluklarda da tek bir ilah inancı var. Ama Allahu Teala onlardan iman kabul etmediği gibi onların küfrünü de hükmediyor. Neden? Çünkü kendi gönderdiği, daha önce gönderdiği Tevrat, Zebur ve İncil gibi kutsal metinler veya anayasal vasfı olan kitapları tahrif etmiş. Allahu Teala iftiralar atfettiklerinden dolayı Rabbul Alemin kıyamet anına kadar, İsa Aleyhisselam'ın vefatına kadar, yeryüzüne kıyamet sürecine kadar ne yapmıştır? Son bir kitap göndermiş ve o kitabın şartı da Muhammeden Resulullah'dır. Muhammed'i Resul olarak kabul etmek, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah tarafından gönderildiğine iman etmek. Çünkü onu inkar ettiği zaman doğal olarak o insan Allah'ın gönderdiği anayasayı ve hukuku da inkar etmiş olur ki herhalde yeryüzünde bundan daha büyük bir küfür usulü de söz konusu olmaz. Onun için Nebi Aleyhisselatü Vesselam bunu dile getiriyor. Ve enne Muhammeden Resulullahi ve yuqimunas salate ve yu'tune zekat diyor. Ne zaman ki diyor kelime şehadet getirdiler, namaz kıldılar ve Allahu Teala'nın kendilerine farz kıldığı zekatı verdiler. İşte ben onları korumak, onları himaye etmek, onları her türlü dünyada nüsibet ve beladan, şiddetten veya cezadan sakındırmak, onlara dünya hayatında gerçekten yaşamaları için her türlü olumlu ortamı, zemini hazırlamakla mükellefim diyerek aslında insanların ve Müslümanların namazın dindeki yerini, namazın imandaki yerini, namazın İslam hukukundaki yerini anlaması ve algılaması açısından en mükemmel sahih hadislerden biridir. Çünkü gerçekten namaz ve zekat İslam'ın hakkıdır ve bu ikisini terk edenle savaşılacağına dair, savaşılıp harp edileceğine dair açık mutlak bir hükümdür. Yani dikkat edin ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam namazı terk eden, hatta namazı basite alan, hafife alanın küfrüne hükmetmiştir. Bu sahih hadislerle müteşekkil bize kadar ulaşmış. Aynı keza dikkat ederseniz İmam Şafii Rahimullah, İmam Ebu Hanife ve İmam Malik de namazı terk eden, namazı kılmayan bir insanın küfrüne hükmetmemişler ama şöyle bir şerh de koymuşlardır. Kim namazı hafife alır? Mesela hafife almaktan kasıt ki mesela İbn Hacer el-Asqalani El-İsabe'de bunu çok güzel izah ediyor. Diyor ki bir adam dese ki ben namaz kılmasam da cennete girerim. Bu adam bu sözüyle kafir olur. Ve dinden çıkar, irtidat eder. Artık onun Allah'la bir anlaşması Rabbimin himayesinde değildir, güvencesinde değildir. Onun için cennet yoktur. Onun için kabirde azapsız bir hayat yoktur. Artık o insan bir kafir hükmündedir diyor. Aynı keza bir adam çıkıp dese ki mesela bazen bazı sapık topluluklar var bu coğrafyada diyorlar ki ya Kur'an'da namaz geçmiyor. Doğrudur, namaz Farsça bir kelime ama Allahu Teala salat kelimesini Kur'an-ı Kerim'de geçiriyor. Salat kelimesi namaz demektir. Tam her ne kadar salat kelimesi dua anlamına da gelse fiili dua yani namazın kendisi olarak tarif edilir. Ayetler de bunu söylemiş. Nebi Aleyhisselatü Vesselam da sünneti ve siretiyle bunu birebir hayatında tatbik etmiştir. Onun için başka bir hadis-i şerifte de Nebi Aleyhisselatü Vesselam açık ve net olarak şunu söylüyor. Bunu da 3 değil 6-7 küsur değişik rivayet ve her biri de farklı bir sahabe tarafından rivayet edilen tabiri caizse tevatür bir hadisten bahsediyoruz. Aleyhisselatü Vesselam yani kelime şehadetin şartlarını ortaya koyuyor ve diyor ki ne zaman ki bir insan bunu yaptı hem Allahu Teala'dan hem de Resulünden himaye almıştır. Yani Allahu Teala'nın üzerine vaciptir ki o kulunu azap etmesin ki açık bir küfrü, sapıklığı veya kul hakkı boynunda yoksa. Yani bir insan namazını hakkıyla eda eder ve kelime şehadet halini, kelime tevhidin anlamını bozmayacak bir hal üzerine bulunursa Allah'ın ona bir vaadi vardır. Ne vaadi vardır? Ona azap etmemek, onu cennetine koymak. Ancak kul hakkı müstesna demiştir. Kul hakkı ve bazen büyük kebair günahlar ki o da tövbesiz ve istiğfarsız mutlak bir pişmanlık duymadan yapılıp da ölüm şekli olursa o zaman da bu durumu Allahu Teala'ya kalmıştır. Dilerse Rabbim affeder ama dilerse de azap eder.
Bu ehli sünnetin görüşü ve içtihadıdır ve düşünce yapısıdır. Başka bir sahih hadiste de Nebi Aleyhisselatü Vesselam Müslümanın namaza bakışı, namazın da İslam'daki yeriyle alakalı umirtu en uqatilen nase hatta yeşhedü en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah ve yuqimûnes salate ve yu'tûne zekate fe izâ fealû zâlik. Diyor ki ben insanlarla savaşmakla emrolundum ta ki onlar ne yapsınlar? Kelime-i şehadeti, kelime-i tevhidi getirsinler. Allahu Teala hiçbir şeyi şerik koşmasınlar. Ne bir beşeri ideoloji, ne bir putu, ne bir zatı, ne bir kabri Allah'a şerik koşmasınlar, ortak etmesinler. Allahu Teala'nın zati ve sübuti sıfatları aynı keza bütün vasıfları yani Rabbime has olan isimleriyle de dahil olmak üzere hiçbir konuda hiçbir varlığı Allahu Teala şerik etmemek şartı kaydıyla o insanlar yuklimûne salat ve yutûne zekat eğer namaz ve zekatlarını kılacak olurlarsa işte feizzâ fealû ne zaman ki bunu yaptılar zâlik şunu yaptılar asûmu minni dimâehum ve emvâlehum o zaman bütün benden ve benim ümmetimden ve Rablerinden mallarını ve kanlarını korumuş olurlar. Artık onlar ümmetin himayesi altındadır. Müslümanların korumakla mükellef oldukları canlar içerisine girerler ki bu İslam'ın en hassas özelliğidir. İlla bil hakki İslami diyor. Ancak Allah'ın hakları müstesna, İslam'ın hakları derken bu hadis-i şerifin tefsirine baktığımız zaman ulema şöyle demiştir. Hakkul İslam nedir? Allahu Teala'nın gönderdiği Kur'an anayasasına göre haramlar ve helaller yani serbestler ve yasaklar babında eğer bir adam Allah muhafaza gitti bir evli kadınla zina yaptı kendi de evli kadın da evli bunların recm edilmesi veya irtidat etti küfre girdi öldürülmesi veya yani nasıl diyeyim bir haksız cana kıydı bir mazlumu bir insanı bir Müslümanı öldürdü o hal veya İslam hukukunda işte biliyorsunuz hırsızlığın cezası vardır işte içki içmenin cezaları vardır vesaire bunlar müstesna diyor Nebi Aleyhisselatü Vesselam kalbindeki sakladığının bizimle hiçbir alakası yoktur kalbiyle alakalı biz hiçbir yorumda bulunmayız hiçbir hükümde bulunmayız onun durumunu Allah'a bırakırız ve hisabuhum alallahi ve onun gizlisi hesabı durumu Allahu Teala'ya kalmış. Bizim görevimiz İslam hukuku açısından Nebi Aleyhisselatü Vesselam Sahih Buhari ve Müslim müttefikun aleyhi verdikleri rivayette bizim görevimiz insanları buna davet etmek. Eğer insanlar iman eder, namaz kılar, zekatlarını verirlerse İslam'ın hakkı müstesna olmak kaydıyla artık onlar canlarını, mallarını, her şeylerini bu ümmetten ve İslam'dan benden korumuş olurlar. Yani artık himaye altındadır. Ancak gizlilerine gelince mesela münafıklar Müslüman değillerdir. Tek başlarına kaldıkları zaman namaz kılmaz, ibadetlerini eda etmez. Ama Müslümanların içerisindeyken bir cemaat ve camiaya geldikleri zaman orada ibadet eder. Tek başına kalınca terk eder. Veya kalbinde Allah ve Resulüne karşı bir sevgi yoktur. Aslında bir nefret ve düşmanlık vardır. Ama menfi çıkarları Müslümanlar içerisinde farklıdır. Yani menfi çıkarlar gidiyordur. Böyle bir adamın durumu müstesna. Her ne kadar zahiren bizim nezdimizde Müslüman gözükse Allahu Teala nezdinde Allah onu kafir olarak ama kafirden de eşşed olarak esfele safilin dediğimiz çok buyurun hayvandan bile daha düşük bir terekeye en zalil dereceye kadar düşen ve cehennemde ebedi kalıcılar ama o ibadetlerin ve amellerin kendisine fayda vermediği insan konumuna gelir. O müstesna diyor. Onun için kardeşlerim gerçekten namaz İslam'ın en değerli amellerindendir. Başta ne dedik? Sahih Buhari ve Müslim'in Tirmizi'nin ve diğerlerin söylediği üzerine aleyhissalatü vesselam kıyamet günü kulun mizana çıkarıldığı zaman Allahu Teala'nın huzuruna çıkarıldığı zaman ilk sorguya çekilecek amelinin namaz olduğunu. Demek ki ne anlama geliyor? Namaz en değerli ibadet, en mühim ibadet, tabiri caizse Allahu Teala ile kul arasındaki ilk sözleşme ve anlaşmadır. Eğer kul o sözleşme ve anlaşmaya riayet etmişse hakkını yerine getirmiş, namazlarını tamam kılmış ve sünneti ve nafilesiyle imkanları dahilinde kendisini Rabbine ibadete adamış ve mizana çıkarıldı. Kılması gereken 60-70 yıllık ömründe 5 vakit namazdan işte 40 bin namaz. Eğer o 40 bin namazın hepsi kabul olmuşsa tabi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki ilk önce diyor farzları getirilir. Mesela farz namazları getirilir. Eğer onun içinde eksik Allah'ın kabul etmediği namazlar varsa bu sefer sünnetler getirilir. Eğer oradan da yetmezse nafile namazlar getirilir ve bu şekilde eğer yettirirse yani o istenen 40 bin namazı yerine getirmişse Allahu Teala dilerse
diğer konulardaki günahlarını, bak kul hakkı müstesna, kul hakkı ayrı bir şeydir. O kulla, yani insanın insanla özel hesaplaşmasıdır. Bir de canlıların, hayvanların da hakları vardır. Mesela ben haksız yere bir köpeği öldürdüğüm zaman bu Allahu Teala nezdinde büyük bir vebaldir. Hatta Nebi Aleyhisselatü Vesselam canlı olarak her varlığa karşı merhameti İslam emreder. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki kuduz bir köpek bile olsa onu öldüreceğiniz zaman ona işkence etmeyin. Öldürülmesi gerekiyor. Çünkü kuduzdur, zarar veriyor. Hem insanlara ve diğer canlılara zarar veriyor. Mutlaka öldürülmesi gereken, çünkü kudurmuş bir canlı ve hastalık taşıyorsa onu bile öldürdüğünüzde işkence etmeyin. Ne ile? Onu öyle bir şekilde öldürün ki o hayvan acı hissetmesin diyor. O kadar ki İslam hayvan da olsa insan da olsa haklarını savunur. Ondan dolayı her hakta insan, kul hakkı olan kul derken canlı varlıklar hepsi kuldur yani. Onların hakkı müstesna olmak üzere eğer namazda hakkıyla bir insan hesap verebiliyorsa Allahu Teala kendi haklarından vazgeçer. Şirk müstesna. Çünkü şirk fiilini işleyen bir insandan Allahu Teala hiçbir namazı ve ibadeti, hiçbir zekatı ve hiçbir hayır ve hasenatı kıyamet günü kabul etmez. Ondan dolayı zaten Müslümanların da gerçekten elinden geldiği kadar şirk fiilinden de uzak olması gerekiyor. Başka bir rivayette Nebi Aleyhisselatü meşhur Cibril hadisinde Nebi Aleyhisselatü Vesselam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cibril hadisinde Cebrail kendisine İslam'dan sorduğu vakit, mesela İslam nedir ya Muhammed diye Hazreti Cebrail aleyhisselamın gelip Peygamber aleyhisselatü vesselam'ı sorguya çektiğini, hatta Buhari ve Müslüm'de de ilk hadislerden kabul edilen meşhur Cibril hadisinde aleyhisselatü vesselama Nebi aleyhisselatü vesselam'a Cebrail İslam nedir diye sorduğunda, yani İslam nedir dediğinde aslında çok önemli bir kavram. Burada bir de tekfircilere de cevap vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el-İslamu en şehadete en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor. Nebi aleyhissalatü vesselam Allah'tan başka ilah olmadığına, benim de Resul olduğuma kabul etmek. Yani birinci şart olarak kelime-i şehadeti söylemek ve yuqimus salate ve yu'tiyez zekate diyor. Ve namaz kılmak ve zekat vermek ve tasumu Ramazan'a ve Ramazan orucunu tutmak ve tuhaccul beyte, Allah'ın evini ziyaret etmek, in istata'tel ileyhi sebile, eğer oraya gidebilecek bir yol bulursa, yani fakir değilse, zenginse, imkanı el veriyorsa Allahu Teala'nın evini ziyaret etmekle mükellef olduğunu, bunun da İslam olduğunu, yani aslında insanın İslam'ına neyle hükmedilir? Eğer o insan kelime şehadet getiriyorsa, o insan namaz kılıyorsa, o insan zekat veriyorsa, o insan Ramazan orucunu tutuyor ve hacca gidiyorsa, artık o insana açık bir küfür derken Kur'an-ı Kerim'in muhkem bir ayetini inkar etmediği müddetçe veya İslam ulemasının icma ettiği şer'i bir mesele, mesela namaz gibi, oruç gibi, hac gibi bir şeyi inkar etmediği müddetçe kimsenin küfrüne hükmedilemeyeceğini, durumunun ve hesabının Allahu Teala'ya bırakılması gerektiğini açık ve net olarak ortaya koyan meselelerden biridir. Namaz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dünyayı terk ederkenki son vasiyetidir. Düşünebiliyor musunuz? Hz. Muhammed aleyhissalatü vesselam ölüm döşeğinde ve sekarat-ül mevt acısını bile hissederken sahabeye diyor ki sahabeye şöyle demiş: namaz, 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 elinizin altındakilerine de emredin. Yani namazı unutmayın. Sakın namazla bağınızı kesmeyin. Ama size vasiyet ediyorum, namazınızı terk etmeyin diye onun son neyidir? Son tavsiyesidir bu ümmette. O kadar ki namaz İslam'da önemli. Biz bakıyoruz ki Hazreti Ömer ve İmam Ali namazın üzerinde hançerlendikleri halde, hatta ölüm döşeğinde Hazreti Ömer namaz vakti geliyor. O sahabe ona diyor ki ya Ömer namaz diyor. Kalkıyor diyor ki yani kişiyle şirkle küfür arasındaki amelin namaz olduğunu ve diyor kanlar içerisine ve gerçekten ölüm noktasında olan Hazreti Ömer'in vücudundan kan aktığı halde, acı ve ızdırap içerisinde olduğu halde kalkıp o namazını eda ettiğini, namazını kıldığını biz biliyoruz. Onun için namazın sahabe nezdinde de çok büyük bir kıymeti var. Çünkü Nebi Aleyhisselatü Vesselam ve aynı keza Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de mesela Meryem suresinde de ve aynı keza Bakara suresinde ve daha nice ayetlerde Allahu Teala açıkça namazla alakalı emirler vermiş. Namazın önemini açık ve net olarak bildirmiş. Onun için فَوَيْلُ لِلْمُصَّلِّينَ اَلَّذ۪ينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ ayetinde ne diyor? Veil olsun o namaz kılanlara ki kıldıkları namazdan gafildirler.
Çünkü kişinin namazından gafil olması nedir diye sorduklarında sahabeden Abdullah İbni Mesud bunu çok güzel izah etmiş. Demiş ki namazları kazaya bırakmak, namazları önemsememek, namazları son dakikaya bırakmak, namazın hakkını vermemek, namazın üzerinde dünyalık meseleleri, bazen şeytan sinsidir, çok hilebazdır. Gelir sen ibadet ederken bile aklına haram olacak şeyleri getirir ki seni o ibadetten alıkoydursun. Onun için Mu'un suresi 4 ve 5'te فَوَيْلُ لِلْمُصَّلِّينَ الَّذ۪ينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ diyor. Veil olsun o namaz kılanlara ki o kıldıkları namazdan gafildirler. Hatta ulema veil dedikleri zaman veilin cehennemde bir vadi olduğunu, namazının hakkını veremeyen, namazı sırat, kıyamet günü mizanda hesabını veremeyenlerin gireceği bir yer olduğunu açık ve net olarak bildiriyor. Onun için onu korumakla Allah tarafından mükellef kılınmışızdır. Ki Allahu Teala özellikle Bakara 238. ayet-i kerime namazlara, özellikle ikindi namazına, Allahu Teala özellikle ikindi namazı, çünkü herkes çalışıyor, işle meşgul ve ikindi vakti insanlar dünya ile çaba sarf ettikleri için gafil kalabilecekleri, kazaya bırakabilecekleri, terk edebilecekleri bir namaz olduğu için özellikle ikindiye devam edin. Saygı ve bağlılık içinde Allah'a kulluk edin. Yani namaza girdiğiniz zaman, namazın üzerine durduğunuz zaman bir adam devletin dairesine gidiyor, bir kaymakam ve valinin huzuruna çıktığında iliğini ve düğmesini bağlıyor, kendisine bir çeki düzen veriyor. Öyle huzuruna gidiyor çünkü devleti temsil eden bir merci ki sıradan bir beşer. Ona karşı bu kadar hassasiyet içerisinde olurken insan Allahu Teala'ya karşı daha saygılı, daha tertipli ve edepli olması lazım. Öyle namazda böyle saygısız, futursuz, davranışları aşırı bir şekilde namazı bozacak şekilde olmaması gerektiğini, insanın huşuyla, saygıyla ve bağlılık içerisinde o ibadetini eda etmesi gerektiğini açık ve net olarak Bakara suresi 238. ayet-i kerime böyle diyor. Müminun 2. ayet-i kerime, onlar ki namazlarında huşu içerisindedir. Huşu nedir? İnsanın kendisini o ibadete vermesi, huşu, insanın kendisini Allahu Teala'nın huzurunda hissedip o şekilde namaz ve ibadetlerini eda etmesidir ki maalesef bu konuda çok büyük bir zafiyet var. Zaten biz başta ne söyledim dersimizin başında? Dedim ki biz namaz kılıyoruz ama namazı ne olarak kılıyoruz? Babadan, atadan bir miras gibi kılıyoruz. Yani geleneksel bir vasıfla kılıyoruz. Mesela aynen hadis-i şeriflerde Nebi Aleyhisselatü Vesselam bildirdiği üzerine böyle bir horozun yerden taneleri toplaması gibi, o yerden yemek topluyor ama vuruyor topluyor. Biz aynen öyle namaz kıldığımız zaman zaten o namazdan gafil bir şekilde o ibadeti ediyoruz. Huşudan eksik olarak yapıyoruz ve çoğu namazlar vardır ki Nebi Aleyhisselatü Vesselam diyor ki kişi namazını bitirir, melekler onu 1. kat semaya çıkarır. Allahu Teala o ibadeti ve ameli kabul etmez. Sanki tükürükmüş, sümükmüş gibi diyor onu gökten adamın yüzüne yapıştırırlar, vururlar. Derler Allah razı olmadı, bundan da kabul etmedi. Çünkü zaten siz o namazı bir huşuyla, bir takvayla, bir ihlasla yerine getirmediniz diyerek o namazın kişinin yüzüne geri vurulduğunu hadislerde bildiriyor. Aynı keza Nebi Aleyhisselatü Vesselam bunu da net olarak söylüyor. Müslümanın nişanesi, müminlerin unvanı nedir? Namazdır. Ve bununla alakalı da çok sahih hadisler vardır. Müslüm diyor ki Nebi Aleyhisselatü Vesselam beynel raculi ve beynel küfri terkuhu salah hadisinde İmam Müslüm diyor ki kişi ile küfrün arasında namazın terki vardır. Yani kişiyi dinden uzaklaştıran, kişiyi İslam'dan uzaklaştıran amelin namaz olduğunu söylüyor. Hatta başka bir rivayette de Aleyhisselatü Vesselam şöyle diyor. Bizimle onların yani münafıklar arasında farkımız namazdır buyurmuştur. Ahit namazdır. Kim namazı terk ederse kafir olur diyor. Aleyhisselatü Vesselam ki nitekim sahih olarak Tirmizi ve Müslüm'ün ve İbn-i Mecah'ın ve diğerlerin rivayet ettiği hadislerde Aleyhisselatü Vesselam namazı terk eden, namazı önemsemeyen, namazın hakkını, hukukunu vermeyenin küfre gireceğine dair böyle sahih hadisleri çoktur, mevcuttur. Hatta bu konuda ihtilaf vardır ulema içerisinde. Bir takım alimlerimiz der ki evet bu sahih hadislerdir ve Nebi Aleyhisselatü Vesselam namazın önemini, namazın hassasiyetini dile getirmek için bu sert uyarılarda bulunmuş. Demiş ki eğer siz namazı terk ederseniz aslında sizin bir kafirden bir farkınız kalmaz. Gerçekten mesela rahmetli Timurtaş Hoca diyordu ya,
Ya biz namaz kılmayana kafir demeyiz ama ancak kafirler namaz kılmaz. O kadar ki önemli bir mesele. Zaten bizim kafirle, bizim küfürle, bizim Allah'ın dini dışındaki yapılarla farkımız yok. Giyimimiz, kuşamımız, tıraşımız, yaşantımız, şeklimiz, şimalimiz hepsi batıya benziyor. Avrupalılara benziyor. Sadece biz doğu insanı olduğumuz için biraz rengimiz, şeklimiz, şimalimiz farklı gösterse bile bizim giyimimiz, kuşamımız, hayatın her alanda biz batıyı taklit ediyoruz. Hatta zaten Nebi Aleyhisselatü Vesselam men teşebbehe bi kavmi fehuvel minhum, kim bir kavme giyimde, kuşamda, işte onların adetleri, örfleri, gelenekleri, kültürleriyle onlara tabi olur, onlara benzemeye çalışırsa fehuve minhum, o da onlardandır diyerek zaten bizi kafirlere ve kafirlerin kıyafetlerinden sakınma konusunda uyarmış. Aynı keza Cündeb bin Abdullah radıyallahu anh Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurduğunu rivayet ediyor. Cündeb bin Abdülillah, Allah ona rahmet etsin, güzel bir sahabedir ve sağlam bir sahabedir. O da diyor ki ben Nebi Aleyhisselatü Vesselam'dan duydum. Aleyhisselatü Vesselam şu vasıf ile namazın önemini ve ehemmiyetini dile getirmek için şöyle emretmiştir. Aslında kişinin İslam'la bağı başta ne dedik? Dedik ki biz ehli kıbleyi tekfir etmeyiz. Ehli kıbleyi tekfir etme ve sebebimizin başında Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın namaz kılanların İslam'ına hükmetmesiyle alakalıdır. Ve okuduğumuz sahih hadislerde, burada da dile getirdiğimiz hadislerde Allahu Teala ayetlerde de müminlerin bir özelliği ve vasfı olarak namazı ve zekatı dile getirmiştir. Yani bir adam kelime-i şehadeti söylüyor, namazını kılıyor ve zekatını veriyorsa o adam Müslümandır. Müslümanlığın bir vasfı ve niteliği, İslam'ın bir özelliğini taşıdığını söylüyor. İşte men salla salatena ve istakbele kıbletena ve akele zebihatena fezalikel muslim lehu zimmetullahi ve zimmetu rasulihi diyor. Nebi Aleyhisselatü Vesselam kim namazımızı kılar, kıblemize yönelir, kestiğimizi yer, o Müslümandır. Allah'ın zimmeti, himayesi ve Resul'ün zimmeti ve himayesi onun üzerinedir diyor. Artık o Müslümanlığına hükmeder. Peki namaz kılmayanın bir Allah ve Resulünden bir zimmeti olma durumu var mı? Yok. Allah'ın da Resul'ün de böyle kullar üzerinde bir zimmeti yok. Zaten okuduğumuz hadis-i şerifte de bizimle onlar kafirler arasında ahittir, namazdır. Kim namazı terk ederse kafir olur derken artık Allah'ın himayesinden namazı terk edenin çıktığını ve bundan dolayı Allahu Teala'nın yarın onu cennetine koyacağına dair hiçbir güvencesinin olmadığını, Allahu Teala onu namazından dolayı azap edeceğini, cehenneme sokacağını da açık ve net olarak hadisler söylüyor. Nitekim Abdullah İbni Mes'ud'dan gelen bir rivayette o da Munzir bin Sava şöyle yazdı. Şöyle rivayet etmiş. Diyor ki ben Abdullah İbni Mes'ud'dan işittim. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Munzir bin Sava'ya şöyle yazdı. Şöyle yazdı. Men salla salatena ve istakbele kıbletena ve akele zebihatena fezalikumul muslimu lehu zimmetullahi ve zimmetur rasuli sallallahu aleyhi ve sellem. Kim namazımızı kılar, namazımızı kılar, kıblemize yönelir, kestiğimizi yerse işte o Müslümandır. Allah'ın zimmeti, Resul'ün zimmeti, himayesi onun üzerinedir buyurmuştur. Bu da sahih olarak rivayet ediliyor. Nebi Aleyhisselatü Vesselam kişinin himaye altına girmesi, Allah ve Resul'ün himayesinin altına girmesinin şartı onun namaz kılması olarak açık ve net olarak dile getiriyor. Ve bu şekilde çok sahih hadisler vardır. Onun için gerçekten Müslümanlar ne olmak zorunda? İbadetlerini eda etmek zorunda. Namazla bağını kesmemek zorunda. Çünkü kişinin kıyamet günü ilk sorguya çekilip ama hesabını vermediği takdirde de Allahu Teala'nın cezalandırmasına müstahak olacak olan amelin namaz olduğunu, müminin nişanesi, İslam'ın alametinin namaz olduğunu biz biliyoruz. Ve namazı önemsemeyen insanın mutlaka Allahu Teala tarafından azaplandırılacağını da biz biliyoruz kardeşlerim. Onun için gerçekten böyle iş ibadette, iş kulla, iş Allahu Teala'ya karşı verdiğimiz sözlere gelince nasıl bir iş yerinde çalışıyorsak bir asgari ücret almak uğruna o kadar adamların işlerinde ehemmiyet gösteriyoruz. İşlerin üzerine duruyoruz. Hassasiyetle, titizlikle çalışıyoruz. Öyle de Rabbimize karşı verdiğimiz sözümüzü yerine getirmemiz, namaz ve ibadetlerimizi eda etme konusunda tavizsiz olmamız, bu konuda hassas davranmamız gerekiyor. İş namaza gelince nasıl dünyalık çabalarımız kuvvetliyse, nasıl dünyanın peşinde koşuyorsak, hiçbir işi kaçırmamak uğruna sağa sola seferler düzenliyor, koşup gidiyorsak, o şekilde iş ibadette Allahu Teala'ya verdiğimiz, kalu belada verdiğimiz söze gelince o şekilde ne yapmamız gerekiyor?
mutlaka namaza ve ibadetlerin ehemmiyetine önem vermemiz gerekiyor. Ya işte ben kılmazsam, bu namazı kılmazsam da olur gibi asla kullanmamak lazım. Çünkü bir sözdür, atasözüdür, bir alışmış kudurmuşa benzer. Bir insan bir sefer taviz vermeye başlarsa onun en büyük kurdu, onun en büyük insanın kurdu şeytandır biliyorsunuz. O kurt devreye girer ve o insanı ta namazı bırakıncaya, İslam'la bir bağı kalmayıncaya kadar onu kötülük ve batıl peşinde sürükler, çeker demiştir. Onu da unutmayalım kardeşlerim. Onun için iş namaza gelince namaz gerçekten önemlidir. Nebi Aleyhisselatü Vesselam hatta namazın günahların ve hataların kefareti olduğunu ve Nebi Aleyhisselatü Vesselam abdesti dile getirdiği zaman diyor ki sahabe, diyor bir nehir düşünün evinizin önünden geçiyor. Sonra siz de oradan ne yapıyorsunuz? 5 vakit abdest alıp yıkanıyorsunuz. Sizce böyle bir insanda kir ve pas ve pislik kalır mı deyince sahabe yok ya Resulullah diyor. 5 sefer yıkanan kir üzerinde kalır mı? İşte namaz da öyledir. Kul namazını huşuyla yaptığı zaman o iki namaz arasında işlediği günahlarına kefaret olur. Onların silinmesine sebep olur. Sonra eğer Ramazan'dan Ramazan'a orucunu tuttuğu zaman o da ikisi arasında kefaret olur. Sonra Cuma'dan Cuma'ya namazlarını eda ettiği zaman o da kefaret olur. Bunlar hep sahih rivayetlerle bize bildirilmiş. Nebi Aleyhisselatü Vesselam açık ve net olarak diyor namaz diyor nice şeylerin kişinin diyor hatalarını siler. Hatta bununla alakalı Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. İçinizden birinin kapısı önünde bir nehir aksa ve günde 5 defa oradan yıkansa üzerinde kirden bir eser kalır mı diye sorduğu zaman sahabe hayır ya Resulullah dedi. Kirden hiçbir eser kalmaz. İşte 5 vakit namaz da bunun gibidir. Allah bununla tüm hataları ve günahları siler buyurmuştur. Sahih Müslim'de geçen. Başka tergib ve terhipte geçen sahih bir hadiste de 5 vakit namaz arasında işlenen günahlara mutlaka ibadet ve namaz kefarettir buyurmuştur. Başka bir rivayette aleyhissalatü vesselam bir namaz kıldıktan sonra diğerini beklemek meleklerin ve kul için istiğfarda bulunmasına mutlaka bir sebeptir. Bir Müslüman öğleni kıldı ama inşallah vakit gelir de ikindiyi kılarım dediğinde melekler o iki namaz arasında onun için istiğfar eder. Onun için tövbede bulunur ve Allah-u Teala'nın onu affetmesini, günahlarını silmesini talep ettikleri sahih hadislerde bildirilir. Hatta bununla alakalı aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Biriniz namaz alıkoydukça melekler onun adına şöyle derler. Allah'ım yerinden kalkmadıkça ve abdesti durdukça onu bağışla ve ona merhamet et. Sahih Buhari'de geçiyor. Bir Müslüman abdest aldı ve abdestli bir şekilde namazını ve ibadetini bekliyor. Hatta Nebi Aleyhisselatü Vesselam onu Allah yolunda cihat gibi, kafirlere karşı ribat gibi göstermiş ve demiştir ki bir Müslümanın bir namazdan öbür namazı gözetlemesi, Ramazan'dan Ramazan'ı gözetlemesi, Cuma'dan Cuma'yı gözetlemesi işte bu ribattır, Allah yolunda cihattır demiştir. Yani bununla da kıyas etmiştir. Onun için gerçekten namazdan daha önemli bir ibadet yoktur. Hatta Nebi Aleyhisselatü Vesselam Allahu Teala nezdinde en sevimli amelin ibadetin namaz olduğunu, Davud Aleyhisselam'ın namazıdır. Gecenin yarısında uyur ve 3'te birinde namazla geçirirdi. Ve bundan dolayı Allahu Teala onu en hayırlı ve en faziletli amel ve namaz olarak kabul etmiştir. Onun için gerçekten kardeşlerim namaz. Nebi Aleyhisselatü Vesselam vefat döşeğindeyken de namaz sakın namazlarınızı terk etmeyin. Evlatlarınıza, çocuklarınıza, sizin elinizin altındaki hanımlarınıza da namazı kıldırtın. Namazı terk etmemelerini sağlayın. Çünkü evin bereketi, evin izzeti namazdır. Bir evde namaz kılınmıyorsa o ev kabir gibidir. Bir evde namaz kılınmıyorsa o evde şeytanlar ve cinler cirit atar. İstedikleri gibi insanlara musallat olur. İnsanlara her türlü kötülüğü ve şerri de telkin eder ve yaptırırlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın kardeşlerim. Rabbim hepinizden razı olsun. Allahu Teala bizleri Kur'an ve sünnetten, haktan ve şeriattan ayırmasın. İlahi salli ve sellim ya Rabbi ala habibike Muhammed Mustafa ala kulli ashabi kulli ecmaîn ve şuhedâi ve salihin. Lillahi Teala el-Fatiha. Salavat.